วัสดีค่ะเจอกับฝ้ายอีกครั้งแล้วนะคะในช่วง Passion Chef แล้ววันนี้พาคุณมาที่ Open Kitchen ของ Maverick ค่ะที่นี่คุณได้เห็นทุกๆขั้นตอนทุกๆกระบวนการของการทำอาหารแบบ Exclusive จริงๆนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะคราวที่แล้วเราทานกันไปทูน่าทาท่าใช่ไหมคะมาดูกันว่าคราวนี้เชฟเดซี่จะมีอะไรมาฝากเราสวัสดีค่ะคุณเดซี่สวัสดีครับคุณฝ้ายสวัสดีค่ะ How are you Good Welcome back to Restaurant Maverick I'm more than happy to be here so what's the menu of the day Yes today we're gonna cook a really nice Comte Soufflé from Franceปกติเนี่ยจะเห็นกันในแบบของ pastry นะคะแต่วันนี้จะเป็น appetizer จะออกมาแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันดีกว่า Are you ready Dessi I'm ready So let's do this Comte Soufflé Comte Soufflé กันดีกว่านะคะ So what's the first step? Yes, the first step is we're gonna take the potato. You need to wash it and then pat it dry. Then we're gonna wrap it in the aluminium foil and cook it in the oven. How many potatoes you need? Actually, for this recipe, one big potato should be okay. So is it big enough? Yes, it's definitely big enough. ก็แค่นี้ก็พอแล้วนะคะลูกเดียวสำหรับ 5 people. 5 persons. After that, we take it out of the oven and then we're gonna mash it through a sieve. Okay. And the pulp we're gonna use in the recipe later on. So I think I really want to see how it's gonna be like. So I think it's time to begin. Yeah. มาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะAnd voila, finish the potato pulp. ถึงสเต็ปที่ 2 แล้วค่ะในครัวฝรั่งพลาดไม่ได้นะคะนอกจากอินกรีเดียนต่างๆที่คุณเห็นแล้วเนี่ยจะต้องมีทานกับโรสแมรี่กับอย่างอื่นจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้คุณเดซี่อธิบายให้ฟังดีกว่า Yes. This one is thyme, right? Yes, thyme. So we're gonna carefully take it off. You plant it yourself? No, unfortunately not. But many chefs do, by the way. ถึงเวลาหั่นค่ะซอยมันเล็กเลยนะเรามาต่อกันที่ rosemary Rosemary, yes. We're gonna do the same with the rosemary. We're gonna take it off. หั่นเหมือนเดิมนะให้มันละเอียดนะยังเกิดอะไรนะ No. นึกว่าโกรธกันเรียบร้อยไปแล้วนะกับไทม์แล้วก็โรสแมรี่นะคะแต่ว่าต่อไปเราจะไปต่อที่กระเทียม Yes. You know it what is this No, I don't know what you're saying. It's garlic Oh, so it's กระเทียมนะคะใช้แค่ประมาณ2 กลีบก็พอนะแต่ว่ามันใหญ่หน่อยนะอะWe always keep our knife on the board. That keeps it more comfortable. Yeah, but different from my mom. ตอนนี้ทุกอย่างหั่นไว้พร้อมแล้วนะคะสับไว้ละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปเนี่ยฝ้ายเชื่อว่าหลายๆคนก็รอเหมือนกันเราจะเริ่มต้นกับ olive oil กันเลย The next step, we're gonna add the olive oil to the herb. Now we're gonna season it. หยิบเดียวพอ A touch of salt. And a little bit of fresh ground. If I like this one, can I use more?
if you like it more spicy, Yeah. definitely. Okay. No problem. เดี๋ยวโชว์ให้ดูนิดนึงดูกันใกล้ๆนะคะนี่ผสมกันไปเรียบร้อยทุกอย่างที่เราเตรียมกันไว้ขั้นต่อไปก็เหลือแต่ขนมปังแล้วล่ะค่ะการจะทำครอสที่นี่ได้เนี่ยนะคะเราก็ต้องการขนมปังดีๆสักก้อนหนึ่งคุณเดซซี่ก็เตรียมมาแล้วค่ะนี่เลยค่ะ This is 7-grain bread. So I think it's time to begin with the bread. Yes. Okay. So what we're gonna do is we're gonna just slice it thin slices. The crostini actually is crunch, means a crunch. So we're gonna slice it like this. โชว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะทำให้ได้เดี๋ยวนะ How many you want? We're gonna make 3 slices. เอาล่ะมาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเพราะไฟชอบมากเดี๋ยวเราใช้แปรงกันนะคะ So yeah, now we're gonna brush the bread. We just take a little bit of the herb oil we prepared. We brush it on. สองด้านเลยหรือเปล่า And then Only one side? No, both sides. Okay. And now we're gonna do the other side. Okay, finished. So it's time to Bake it up. Okay. I hope you. มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะกับการทำเบสของซูเฟลของเราการทำเบชเมลนั่นเองค่ะเบชเมลเนี่ย is actually the mother sauce of most of the French sauce, right? It's one of the most famous base sauce we use. Yes. ให้ทุกคนมองดีๆนะคะอินกรีเดียนทั้งหมดของเราทุกคนเห็นแล้วแหละว่ามีอะไรบ้างไอ้ฝั่งขวาเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำก็แยกเข้าไปส่วนฝั่งซ้ายก็ไว้สำหรับไวน์นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำจากไอ้เจ้าฝั่งนี้กันก่อนเลยดีกว่าอ่ะ Yes, we're gonna start with the bechamel base. So we're gonna cook the milk together with the butter. When it starts getting to boiling point later on, we will add the flour to thicken it. Then from there on, we start cooking everything on low fire. Okay. So while we're waiting, we're gonna start with the white wine. Okay. This is white wine. This is not the white wine reduction. This is olive oil. Okay. To balance the natural sugars, we add some chopped shallot, a little bit of thyme, and a little bit of bay leaf, and some peppercorn. You gotta stick to the recipe. Okay. Okay. So we're What gonna about cook this one on the level low fire. ระหว่างที่ร้อยเจ้าตัวที่เราจะทำ reduction ของ white wine เนี่ยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเพราะมันเริ่มที่จะแบบร้อนขึ้นมาแล้วนะคะโอเค So we see ได้ที่แล้วนะ now it's boiling the butter and the milk. milk So we're gonna start adding first put it on low fire. do we need to egg or not No, just let it incorporate. นึกว่าจะต้องใช้แบบว่าเลข8เหมือนคราวที่แล้วที่สอนเอาไว้ how we have to do this all the time or No, just a little bit to get rid of the lumps. These are a lot of lumps to get a smooth sauce. มันเริ่มที่จะข้นมากขึ้นแล้วนะคะ So now we add a little bit of the chicken stock. okay can it be a good chef no I think you'll be a great chef. You'll be fine. You'll be fine. Okay, so we just now let it on low fire. Let the flour cook. We're gonna continue with the white wine. okay wow great team นะ Great team. แต่ไม่รู้ว่าจะ great food ด้วยหรือเปล่านะ So now we're gonna add the wine. ใส่ไวน์ไปแล้วนะคะว้าวกลิ่นแบบว่าขึ้นมาเลยนะ Okay, so the important thing, the critical thing with the wine is that you need
to cook it on low fire, and you need to taste almost continuously. Really? Yeah, because it depends on what kind of wine you use. Each wine has a different tannin level, acidity level. Yeah. But the way you can test it is by just tasting it, and when you feel it still acidity on your jaws, that's when it's not finished. When it's just about to finish on your jaws, that's when it's done. I need to. You need to try and taste. Okay. ลองดูนะว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะa little bit. Yeah, we need to cook it more. A little bit more. Yeah, a little bit more. You okay? You want some water? No, it's okay. Okay. Continue. In the meantime, we're gonna season the sauce. You taste a lot. I like it. Ground white pepper. So Why white? white because แอบสงสัย a classic old chef of mine always told me never use black pepper in a white sauce. You use black pepper for dark sauces, white pepper for white. ไม่งั้นมันจะเป็นนี่ไงเป็นจุดๆน่ะมันจะเห็น Yeah, so we add some salt. Some. Nice. ตอนนี้ไวน์ของเราก็พร้อมแล้วนะคะขั้นต่อไปก็จะต้องกรองแล้วไปรวมกันเนี่ยแหละอ่ะมา Pour everything inside. โอเค Okay, and now a really important issue is we have to sieve the sauce before we use it for the mixture. Really? The thing is, you don't want to have lumps in your sauce. If you have lumps, that breaks down the rising of the soufflé. So now we're gonna taste it again. Sauce is nice. It's okay. It's good. It's ready. เรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนที่เราจะเตรียมมาไว้สำหรับการขึ้นซูเฟรของเราแล้วนะคะทุกคนคะมาถึงขั้นตอนที่ 4 แล้วนะคะและตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะต้องทำส่วนผสมหนึ่งที่มันจะไปผสมกับไข่ขาวทีหลังไข่แดง egg yolk right Egg white. egg white ไข่ขาวทีหลังหลังจากนั้นก็จะทำเป็นซูเฟลนั่นเองค่ะ so what to do So now we're gonna make the base. ใกล้ละ From the bechamel sauce we did previously, plus the potato pulp we also made previously. I weighed everything as followed by the recipe. So in order to melt and incorporate the cheese fully in the sauce, we're gonna need to heat the bechamel. So we're gonna put the bechamel inside the saucepan and on low fire. So now we're gonna, while stirring, heat up the sauce. You see the lumps are removing already. It's getting more liquid. So now we can add the cheese. Yeah, I've grated the cheese. That makes it easier to melt. At home, if you don't have a grater, you can slice it thin or at least not as a lump. The smell is coming. The smell's coming already. I love it. I love the smell of the cheese. See, it's getting cheesy already, sticky already. So now we're gonna add the potato. It's good to release anger. Sometimes cooking can be, yes, definitely. การทำอาหารช่วยลดความเครียดนะคะทุกคนค่ะ นี่มันเหนียวแบบเหนียวกว่าชีสเดี๋ยวเมื่อกี้กล้ามขึ้นแล้วอะโอเค Okay, so now we're finished. This is the base we're gonna use to mix together later on with the egg whites. Okay so So we're gonna go to the egg whites? sure Okay. หิวแล้วต้องรีบไปแล้วล่ะทุกคนคะถึงเวลาที่ฝ้ายชอบที่สุดแล้วล่ะค่ะเพราะเราจะเอาไข่ขาวไปตีจนขึ้นเป็นโฟมแบบบางเบามันจะสวยขนาดไหนหรือว่าดูนุ่มขนาดไหนเดี๋ยวดูกันละกันแต่ว่าถ้าใครบอกว่าที่บ้านไม่มีเครื่องนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า actually we can use
there's something similar to this เป็นตะกร้อมือค่ะ Okay, then actually before we start, I would like to give a tip for the viewers at home. มีทิปด้วยมีทิปด้วย Here in Maverick restaurant, what we do is we decrease the bowl before whisking anything with eggs. Many times people you just sprinkle it in. You see, many times people when they whisk egg whites, they don't มะนาวเปรี้ยวปาก decrease the bowl. They mix it in, so it's easier for the egg whites. Sometimes you have fat parts, greasy parts that you don't see with the eye. But if you don't clean it properly, also the whisk, if you don't clean it properly, decrease it with anything acidic, whether it's a lime or some vinegar. Vinegar is possible, right? Anything acidic that prevents the egg white from splitting up, from going bad. Okay, so now we're just gonna add the egg whites. Touch a knife point is fine of baking powder that helps the process with the soufflé. So now we're gonna put it in the machine. Okay. Safety first, right? Okay. So while whisking the egg whites, we're gonna prepare the molds to put the composition in. So why don't we Let's get? move over there. Yeah. Okay. Okay, cool ค่ะคุณเดซี่ Now we're gonna prepare the mold. Right here at Restaurant Maverick, we use this kind of mold. สวยมาก It's nice. It's a little bit more expensive, exclusive, but for the people at home, as in the recipe described, This one, right? this is a ramekin. This you can also use. You can actually use anything as long as it's oven proof. It Okay. needs to be able to resist high heat. แล้วมันมีหลายไซส์ด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้ซูเฟลออกมาไซส์ไหนใช่ไหม Yes. โอเค เข้าใจไทยเก่งนะเนี่ย โอเค So now we're gonna butter the mold from the inside, go well into the corners of the mold and the sides as well as the bottom. After the buttering, you just add a little bit flour and then you just go round. ตอนนี้ดูเหมือนว่าไข่ขาวของเราจะพร้อมแล้วนะคะ เห็นไหมนี่แหละทำไมป้าถึงชอบดูสิ So yeah, now we're gonna mix the cheese base together with the egg whites. โอเค You can add a little bit by bit. โอเค Yep. ใส่ไปทีละนิดนะคะ อย่าใส่ไปทีเดียวหมดนะ and then more ทุกอย่างก็จะพร้อมสำหรับการใส่ลงไอ้เจ้าถุงบีบ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปบีบใส่โมลหรือว่าใครที่มีก็ใส่เป็นเบรเมกินก็ได้นะคะ So we fill one. Don't fill it all the way. Oh, it is? Only it will rise. So อ๋อ อย่าไม่ต้องใส่จนเต็มนะ เดี๋ยวมันจะพุ่งขึ้นมาอีกนะ ตอนไปอบแล้วนะ ปูขึ้นมา โอเค Okay. กองเตซูเฟลของเราพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว แล้วป้าก็หิวมากแล้วด้วยอ่ะ Let's start eat then. Okay. Just scoop on a little bit of the Kin's paste and just combine. Combine? And eat. Careful, it's hot. It's good. Okay, continue. The other option is, of course, with the crostini. With the cheese, you just like a spread. You just put it on the crostini.
ทุกคนคะยิ่งกินก็ยิ่งรู้สึกว่าหลงรักซูเฟ่จานนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณลองดูใกล้ๆเนี่ยชิมไปมันจะรู้สึกว่าเหมือนกินเค้กอุ่นๆเป็นเค้กแต่ในเวอร์ชันที่อุ่นๆนะคะนั่นเป็นเพราะว่ามีส่วนผสมต่างๆ คล้ายๆกับเค้กเลยล่ะค่ะแล้วก็ที่สำคัญพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นรสชาติที่กลมกล่อมตัดเข้าไปกับควีนส์เพสเนี่ยนะคะที่มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆมันเกิดความลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะคุณเดซี่คะ actually there is a French saying Yes, correct. Soufflé n'attend pas pour moi. ซูเฟลไม่รอใครนะคะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องมารอซูเฟลที่นี่แหละค่ะที่ Maverick Yes, Maverick Restaurant. We're located at Asok, Ocean Tower 2. Please, we're happy to welcome you here for dinner. For now, really soon we're open for lunch as well. The best 2 weeks news. from now, so you can enjoy the soufflé all day long if you like. So I think it's time for everyone to come enjoy us here เอาล่ะทุกคนถ้าใครอยากจะรู้นะคะว่าครั้งต่อไป Passion Chef คนที่หลงรักแล้วก็หลงไหลในการทำอาหารจะเป็นใครก็อย่าลืมติดตามก็แล้วกันแต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะขออนุญาตไปทานซูเฟ่ให้เต็มอิ่มก่อนแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ so it's time to say goodbye Again. Okay Until the next time here at Restaurant Maverick. Okay until the next time ขอบคุณค่ะ thank you so much สวัสดีค่ะ Sawadee ka.